लिक्लाई थोंगा लांसी लाई चेकपल उरक वारक तो मिजिंग नायेंग इचुम चुमदना येंगी मोमोन सुनोकले असी मंगाई कनाना कैदौजरुनिगे मंगक तो फेट फेट हायरग चंगई सुम चंगलकपना सुमांग यौसिलै सुमांगी पोलांखोक अदुदा फनेक फी मयाम अमा फौदुना लेरमवा अदु उबदा मसक मचु खंगोन ओली मख्वांग हायरप मेलगा लेबलमलगा फदर फदर इमुंग चंखी अदुगा अमुक लाउरई मदुगी हनुबिदु कदाइ चटख्रे नुमित मयुम चंगला फाववा फनेक फीसी लौसिनगेदि खंगदे खंगनि ngasidi लेकाय कोचे चटलगा अइगी मरमदा फत्तबा वाथी वारे मयाम अमा मया कोंगोल का मखै ngangnarमदोइनि असुक फत्तबा मचा ममु असुक याम ओटपा मनेमसिबु करि मनेमनो माना इसौ लांगलिङै अमुबी येना खारोमदगे इसिंग बाल्टिन अनि यालगा सोली सोली लाई लिक्लाई मनेम पोकना वाना बातिल थांगलिबदु मान ओकपिगद्रा हायरगा चथोकनिंगबगे मिदियंगदा खाना येंगी अमुबीदी ममौ नुपी असिबु तसेंगना कीवा पोकलबनि अदुना सुकोन हेक ओनसिनदे माना ngamli मखै अदुम होटनजे लिक्लाइना हौजिक खक्ता इसिंग सोकलमलिबनिने ngasai makai kadai chatluba amuvina yaingang ta ubane yaingang takpadabu numit konawa aina thabak amatang chatho urabadi halakpada thabak na ngair ka lerambase nungairangoni khaliro nang oirsu nungaigadro imung mangkolsu khu khu muk uful thanganba aduga phanek phisu amta loksilamde ising maisingna soklambada ngairiba ibema nang nanganglibadu khara henmeline aise nangi napuroi bu pokpi mamani nama gumbane ini imau nusinana leminaraga loire adu pukjel phatriba garigino ayu pukjel phatti kainaga khangani hanupinang nacha nupadu nangna posune hojikti aigi oire nangdi ikoboktu nangi oiraktabro paisilaklaga asonmi manem poktubu wana soksera iva isingdu pulap amubi ki kokthakta haitharei amubi ahal ko oire numidang oiram oivuga thakthakni khangbra nusinana leisi haidadi aina chathokradi imungse nang loisilangodaba natro ha khangani hanubinang naru nayang takhaibam khai na thwai logeba baltin ani do grong grong langkhairam laga lamket lamhaina imungda changke amubi matumaman ison sona hik hik kapchai mayok nawa thangnawa yumsingi mi singna tawri bangang nari pumnamaktu loina tarami urami amubi ki matawwo nungaitana nungsina sonai asumna numit mayum changkhre amuvina mani mamukcha nawa chagen sang thongjeri liklaina mahaki kada kaidoribno khangde murumum solagalai manem pokna chak loireduna chathok minare adudagi amuvi maning thong hangduklaga mapanda konfengli man konfengli ngai wangtrik wangwa musin muwa kana gumba ma chaukan kalaga maningi warakta thoraglibadu mami sami urei ahal oirakpagi mit phatriboi ningi mamit kuplaga yengi adubu man uribadu manakta sum naksilai amubina kanano nangde lakliba musin muwa wangdrang wangwa savana do chaplep tuna leithokre machi sungleng lengde amuvi kirum kirum tawrei mawung amani khana konfeng libadu prap prap lusina bu khonaje hanna hanna su lepliba amuwa dubu yengi konfeng ba loirakpaga yengthokloi amuksu handamukti kana su leppa ukidre mana masen marang uvani khanjaraga imung changlakpaga kondu thami adudagi maning thong lon singe tawje hairap cheptharaga yenglubani napaya macha sibutare amuwa dusu chepthapoi lakpoi marum amadagi yenglakpaga hekmi chanalure amuvi thong lon silamlaga phamung ka khatuna thak thak niklaga phamli angakpani ngaihak leiraga hojik mahakna ukhiwa musin muwa adu makhoigi imungi mayai ka amadi atai ka sing kochechat paurei hais amuvi machindu mensili tawriu matausi karino humamami yumgi leiriwa lining tholairenvi ani asi yumgi mapal thoklamlani basana khangjare amubi do kangkhal tharaga phaijo kokfawwa chingkhalaga ibudo mahakpo makhol thokhandana sonjare imung changlakhiwa saktamadu amuvi ki famungda chumdring leptuna tagup tagup yenglagalai kangkhan haidoraptravada tuk tuk amuk thokre liklaisu amubina tawriwa adugumna chap manana kangkhal thadaraga phaijup manungda mitpang thoklaga leiribani amuwa saktamadu asumna aniduna leikravada koichet chalamlaga mapanda thokre hek thokhiwaga angang kappa lawbu khongbagi makholna pumnin nille kanagumba amana angang mayam adubu thina phubiba otpi neibibagi makholni kap kap tuna angang singdu liklai gi ingkhol sin bathungna kochen cheli
yum akoibadussu lau khongduna cheli kanbiu haibagi maongda liklai na tumliva adugi phaklang mapadasu khoro khoro kholai pumnamak liklai du khangsinadana khangjilaga dum leiri mayasu lakchai khana kana chiksine bom bom oja urel kaya tubagi makholsu hauna hauna tarai yumthangnava imung singsi saptrasi loina tai kivna mana mensinjaraga thongi puron chet na lonsin thak thak nikna khangjeri leikai gi hui pumnamaksu liklai amadi amuvi makhoigi ingkhol manungda loina laktuna khonglare huising adusu amuk chenthoi amuk chensili adudagi khongliva si chenthokliva duna makhoi bu talakpagi aduga chensiliva duna mamitta fataba lai mayam adu ubudagini amuvidi ahal ko oire sining ba haibudu yore amuvina taibung apu ai bu lausinbiro ai jeningdre tahaidre leheidre ai bu lausinbiro khudaga sidagi nongalamdai pung ahum tasilakpa adwaida taramba makhol singdu unwai muksikhi short mek amat laukhidre tinkang harauna khongbagi makholna pumnin nilai amuvidi wabaga kaika makholdu lepkhivadagi isi na tumthakhi liklaidi faiju fat haiduklaga mana toina tova fedon jingkhali masamana thaduklaga mamang thong adu hangdorei jurita famadu kumtharakpaga masadu ikheng hingna hengi manamna pikthali oge tawi liklaidu aina asu thajabu ujani khana luna lacharubagi mahira onsilaktuna ngakthoknaba thaurang amatta lokhatpa nangdana aibu hatnaba hotnaba hojik nangdi aina laman khumlakani khanglaga leiramlani nasa kanjinaba khu senjero aina amuk kaidawrakpagi habido namit titna yengo thawai mireldu chingthoklaga hingat hatke aina hatki khalibase nanga tharga ani sure nganggangdana magi thongkal manaki lai sanafam adu yore mahakna sanariva soren mayamdu maithong ikheng thangna makhut makhong matat tatlaga mabu sangduktuna yenglaga pulap tasilaga leirami mama kainarava macha mayam punsilaga thawai sokna kappaduga khenaba leite liklaina hai kapkanu yengningde mithibong mitambalsa nakhoi aduk yambabu kaidawraga lege karisu leitaba musinmuba laimu mana ngamhanba nakhoi bu aina yoktuna thaktuna thambagi kanaba sikarino kadom dagino khangde angang ama paisilaglaga liklai khawri aduda tap napi liklaina kaya dama thong hoktriba angang no thadune aina haidi kanda thadok chau natrabadi nang soidra ne ngasi na punsi loirani ayo as maya nangak samaduda kana chiklai liklai makhutta lairo nama solaga makhawri dagi napliva angang adu khupiga khudom vikana mamitta thinjilaga namduna setoklaga leimaida pop pop haidale son khriva lairon aduna soiren adu khangbulakpa ngamdruna haudongna kappadawna yakna khongi ona thoina maisa maicha khanglamlaga hauna khangkap kaplamlaga maikhu manin olaga malanglakta tinkhirami liklai pena khakna launa nuklai nakhoisu aingonda hek onsilake khalaba napunsidu maisa langani khangjo ngasidagidi ekhoi taibangmi hatpa horasi ahatpa mi khuding nakhoi setuna chajo adugane puning thoga khunau bigadi aigi saruk purakadabani angang singadu ngasidi ngasai lakhiwa laimu aduna mapangal pumba naithek pirambagi matu maman ison sonbadu ubada liklaidu nungairaktre phare ngasidi nakhoi pothajaro nasana u soklebadu phanaba ainasu honarage kainarasi narai famda leiruro asumna tansilamlak liklai phamung tamna changlakle phamung hek yowuga mamit ikheng kana makhya chiklaga soli chingle nangi sigadaba numit na khutek na paba huro nangonda tamjirabasu aina nangondagi henba kayamarum ama leiri haibse nak na sanasu khangjiraba natra yum asmaktada aina nangsu miya titna hatkani aigi inem ibema nahakpusu mana bamase chaktaminai haibdu achumbani chinglaisu mahak masamaktagi mahai tamlibi liklaina mangondagi khut haiba helakle khangbadagini liklaibu punsi tensinava horuklibani makhoi ani amana amabu onsinaduna angam tanarakadore yengba tabani karibu thoklakaba nong hek nganvuga numidang thokhibagi saptraduna tolen maida vayauna leikai gi mi khara amovigi inkolda koyeng yengi uwa tekfadi amata yauramde
अदुबु इंखोलगे एंसांग नापी मयामदु नैथेकपगे लोइना तुथादुना लेरमी तोलेना इस सासन चंगबुगी ओइरमदोइरो असिबो नुपा अमना असुमना हाइरे इपल सासन चंगबुगिबु अंगांग कप लाउदना खोंगद्रने अंगांग लेबे इमुंगसु नते मैराबना ए पाकथरगा ममित संदोकलगा येंगी मखुना थेंगलगा मनम नमी नमथीमनबगे लोक खुरे इताव कइदौरे मैराबना असिदा कैनोम लेरे कदाइनो चंगसिलागा येंगी इमु नाइमु मुसिन मुना मतुम मतारमी तोलेना हाय अतैसु लेब्रेंगु मसिदी मीगी इनते असुक फत्तब थबक पुतौबा चाइथोकलगा येंगलुबदगी मफम अयामबदा मरी मरी चखाइरगा लेबु उरे तोलेन कुपनि येंगसिले अहलनिना अदुम खंगी अमायबा मग नत्रबसु थाइना अहल लमंदी लाइटिनगी मरमसी खरा खरादी लोइना खंगी तोलेना हाय अंगांगसा यहौद्रिबा मने ममौसे हौदो चलो वा ताबी अमा ngangnage ai lakliba makhoi punna sumang eurei लौसिनफम खंगदवा अकी अकीवा खोंगलम मयाम अमा सुरु सुरु नैसिलगा ममी तारी अदुगी मथक्ता नेटपदु हैनदबा मपोई नुपा मना हो इमाबो इतै मलिकलाय थोंग सेमुक्ता हांबियो अखोय लाक्चरिगे ताबीद्रबो इबे मलिकलाय अमुविना थोंगी पुरोंदु हेक हांगे तौबुगा लिकलायना खुत्तु ताप फारगा कंथोई यारक्ता nganglगा लिकलायबु खाने येंगे हे इंगित इरांग खंगना थोकलो इंगोंदगी हांदना थोकेगसु तौ सादना हंदोई मनेमबु थोक इंसिली अमुवी ममौ नुपीना साफुकाना इंसिलकपदगी तुसिली मान तुसिनबगी मखोलदु लिकलायना थोंग हांदोकपगा चानवना तोलेन खोइना सुतादे लिकलाय थोरकपदु उबदा नुपा सिंगदु मिट खाना खाना येंगी कईगिनो खंगदे हेक उबगा चेंसिलगा फुनिंगबा मपोई कौसिनिंगबा हाइबदु यौरे लिकलायना इपा करी लेबिरगे यहौद्रिङैदा उराव थरावबिरिसिबो मैराबना इबेमा खोलेन खोंदा फजबि अखोइना लाइसिगी मरम नसाना खंगलमनी दुमदि ngarang ibem hoigi ingkhol to riba mayam dubu karino ne laikai se kana amata mit uisinba yadabado kaidoribano hangba lakchariba o adugi oire aikhoidi isagi ingkhol asida thoklebani kari oiramgani khanbiyo makhol du taringai kari khudong thiba thoklebano hangbadi lakbidraga haujik lakbiribasibu kari thoina laino iral sibiba lakpadi oiramgani natpu natro hey liglai nagun chapchana khanginang ngarang takhiba makhol du karino nasana khangna haidoro natrabadi nakhoi khunna sida leiba sungya yaro e nokpu nokchaningdra aikhoina likai sida leibada kanana thingba matik no aikoi bu tathoge tawrakpa nakhoi oina kaisum sangi chekpal manungda namsinba ngambi liklaini masi kawganu khokapi gadu kapi nupi na ha yawramabadi masamdu masaina phoida thangadabni mabuktu khanwa nupa su yawre tolena ahlama oina khamjilai ngaiko aikoi gi se khatnaba lakpa nate khanaba lakpani imo ibe maliklai nangse aikhoina chingnaba kuirabani nahan thoithoi haiba pakhang masadusu nangi akaiba saktamdu thengnerubudagi ana layong khangdana naraga hagot kangkhatpa ngamdana leire adugane nangna ngarang taheidaba uheidaba makhol mayamdu taba lepkibaga nakhoi thongal manakta nasamnana thadoglaga tawriba pumba uhauravani madu phatti tawganu nang laik laisu hairamba yai ai nung khanglamba yai adubune yengoi laikai ama khunai ama miyam ama haibise matik mayai kankraba poni ningthau fawa sanagi tangbal thaktagi lukha komda chingthaba ngambani ngasi fajana wakhal khalu adugane amuk unasiko tawhaidaba thabakti tawganu liklai tolen gi chithakta sukhumge khana machindu kakhatpa hore hey nachin hek khumlakpada nakhnaw machadu met khai gadavni hai mi usittaba saradna tolena nanem pokti kauthorau liklai na inem pokti masangamde aduna hugatriye engonda sum haibiramo tolena o fare fare adudi ekoi chalage ko ibema laigi wayal tappani haiman simalasu cheksilu chakla me haiduna khut ani git git nam silaga chawa khak yadavani ko chale chale liklai masadu prok prok changna bahut ka thek thega lehowe
ngayhak leiraga panthade liklai chenglai gi mayum tana lai thonggal dagi liklai changlakpu uvada chenglai kuchu chengdavi masak thividu imung tana chensin ke animak hek yengwada mina akiba pokpa sakta ngaktani liklai di chenglai na chensin ke badu uhaude sauna grongrong changsilaga churi ta famaduda leplaga khanglau laure ima chenglai ai laksari amukta thokpiro chenglai karisu khangjedaba lanjedaba sarga nok tuna thoklai icha la edana ka khalo ai phamba lakpa nate imadi pukche yam pik leirame ai di nang khai khangbu khanglu dine imadi aise nachani khanbi daba oire ko haima mama nabu machabu karam na macha nate khangadawrige aisi apokpina chadi nate dana nate ba chumdro ngarang ahing tawribadu karino adudi mayek singa takpiyu chenba yaroi da buwani liklai di dak hekta angam arai khangdana haidurei mamang thakta mahaki macha kaya dasu asigumba si tawduna talakpani adubu makhoi di chinnam sinduna laikhiba ngaktani adubu liklai di chenglai ga thengnaba ngamani khanbana hairaklibani chenglai na o adugi oire nangna sauribase yengoi imana madudi nangi na hai kayamuk yamna changkholabage changyeng aduk yek thokpani karigi changyeng thokpa imagi du yarabadi aibu hatke tukke khanbani ai chap chana khangi lona thupna kana khanghandana tawjeramba thabakse imana laikai sara saralaga aibu laikai mayamna ikai bihanba laikai dagi tanthoknaba ware phawba lohonnaba khotnaba natro madumakti aina khankheba leitini he liklai nangbo ho yare chenglai ibema na thinagun munna khangi atai ri yarabasu aingondadi nangi adugumba kadar fadardu tawrakanu nangna ingonda lau thangba huruklabani aina su khut halakpa tare maduna imagi mafamda aina awamal katpa saksarage tawbimal khangdaba nangnabu kaya mathong chadawrige na saktu yengde chakro makhatana nanga samnaba pamjadre ngakjare dako jani mi singse nangnabu kari afaba oidawrige nahi su tambiba onsilaga chage bu tawine ho chatpikro yajare ma hinchabi tawngambi oirami nangdi kuitharam labadi aise nangna machet selaga charam dawrabani mara lejeravnina sausinaraga changki tawi adubu liklaina panthadana khongkamna chenglai mamidu khongpakna sachatne sili chenglai uprang upna tusinge tawi liklai chenglai mami adubu khongpakna suru noithatli makok ngauri liklai bu yengjere chenglai adu liklai akha minok amaga loinana fatlei thoklaga mayumai kai pangki chenglai masadu ichingsingna je liklai na chatkhriwa adubu mitkuptane yengjahoi man hojik tusinge tawkhibadu afaba khudam amadi natte liklai na hek magi miting gi pankhai lankhiwaga masu ihei hainingba poktre liklai gi matung inaduna chatningba ma poglai masa khangjidana leblambadagi thongal fawo cheli thongal yowuga matom to wakhalai hais aibu matau karamna thongal yorumliba hanthana yengjere ahan badadi wakhal oisilude tapna mayum lomda makhong thangba horai mana sum chatlebadu karigumba ma iwat watpa ihang hangbadona khali chalambadu chaplepi hai kaya dangam khrabanu pino tungmang nakan loina yengi mahak masagi mami tadre khangjare chenglai mathwai wajana liklaina chatkheba maikaidu hairap yengjai mana khanglaklibusi khajik thengthakre liklai bu mana tanaruba matiksu natre hojik machinda karino mana khangje hijaba lairon khara sonjai adubu aremba tare chenglai mamitagi mapi chenthaba horei mahaki punsi liklai gi khuba mayaida paisinkhre liklai gi mabuk penava makhong konduna haijaba natana pambai sunglai leireroi onthokna pukchel piida ainadi phattaba karisu khaludabani aduk nahaki nahai yengthoke khalubani masidi mama amana macha amagi mafamdagi changyeng parikha lawbagumbani masibu nangna phattana khanduna aigi punsibu hingthathatki khaliba nang ai isung imanabi oinasu tinarakpani haumin kamin narakpani khajik phawba minungsi pokte da liklai hikna ngaihak thongal adudagi khajik laisilaklaga kapchai kappa yawa kapluraga kona thangda wakhala makhanglak mamitagi mapi fat taithokchai aduga kaptuna leiraga kanaba karisu purakloi aduna ai imagi manakta chattuna aigi punsi sengjel nijarukhige miyoiba amagi mami lauthokhiba haibasi araiba thabak natte
अदुबु लिक्लाइना कदोमदगी हुचिलगा हैरुरिवा माहिनो महाकी मसुंग ममानबिसु ओइरिवा ममाबु सकलिबि चेंगलेगी ममीबु साउनिंग हाइदुना हेक्तमक खोंगपाकना नैथतुना पुखिबसि अफबदि नते ममी याउद्रबा मियोइबा अमना इमुंग चंगबा यादे करिगुंबा चंगबा थोकलबदि खुदक अदुदा मपुंसी मांगदौरिबनि चेंगलै चेंचत चत्तुना चचरुई अदुबु मराइबक थीबदि महाकी ममा सकलिबि अमाइबि अदुदि अहल मतम ओइबना पुंसीगी अरोइबा यहेप तालमले महाकनसु महाकबु ताकपि तंबिरकपा ममा अदु अकाउ परै चलुबनि निंगसिंगबगी कानब लैत्रे खना मिराइरुबगी महैनी माना फंगलिबासी